Den Kaya ku Pastor Teo. Palabra di Dios pa henter pueblo. Den Kaya ku Pastor Teo. Un gosto bisa suave con sauce. Where we gonna sit? Bata ki banda? E amigonan tur kontao ki ta un otro dia nobo. Dios a bendiciona, regala nos un dia nobo y nos ta gradici Dios pa e oportunidad nobo aki. Awe bo ta wami den un otro lugar. Awe nos auto a trece nos den un lugar na Piedra Plat. Y mi sa ki ta bay zona un tiki straño, pero e tema cu nos ta bay trata a trece nos na e panaderia aki. Keremi, e ta algo diferente. Anto ya, mester a buska un panaderia ku ta bai laga parse un tiki loke ku nos ta bai papia riba djele. Mi kier a kuminsá awe tardi tambe un bia mas felisitá tur kasiahe, muy en espeshal mi amiga Ruth, Ruth Cruz, Ruth Cruz Lawrence, Ruth di Ruth Cake. Ey Ruth, pabien, ku Dios bendishoná bo ku hopi aña, forsa, bida, salud i ku Dios bendishoná bo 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 kompania, bo negoshi, bo. Tur kos bai bo bon, pabien Ruth. Tambe mi kier a kondoler tur esnan ku a pèrdè un ser kerí. Ey, mi sa kon duru e kos ei tabata, sa. Kos ei ku ta parse manera un parti di bo ku ta bai. I hopi bia bo no, bo no, bo no kier e koi, pero parti di bida, bròder. I ya, nos tin ku aseptá e dolor aki tambe i ku Dios mes ta esun ku ta bai konsolá i fortalesé nos den e tempu duru ei. Awe nos ta kinana, nos a bini na un panaderia. Nos a bini na Bright Bakery na Piedra Plat. Enton bo sabi, prome ku mi kuminsá papia un tiki di panaderia, mi kier bisa bo ku mi tin algun informante, algun personanan ku duna nos diferente informashonnan. Ami mi sa ku nan por a bai hopi mas detayá, pero pero no ta e dul. Nan por a duna mi òf nos por a bai buska tur sorti detaye di panaderia ariba e isla, pero pero papiando ku mi tata, djis papiando ku mi tata, e tabata informá mi. Ku ora nan tabata mucha, nan tabata bai kumpra pan na panaderia di Wah. Mi sa tur e hende grandi nei por ta Sokotoro, Madiki, por ta Rancho, mi no sa. Tur konosé panaderia di Wah. E nombernan aki a zona mi straño paso ami mi nunka tende di panaderia di Wah. Pero mi tata bisa mi e no tabata sigur si e tin ku bisa ta den Weststraat o ta Havenstraat. Pero e ta kòrda si komo mucha nan tabata bai kumpra pan aya den e panderia di Wa. Anto no solamente esei, ei ei pegá einan nan kaminda mi tata lanta tambe ta tin un panaderia ku yama Panderia di Nechi, panaderia moderna. Anto e ta konta nos kon nan tabata bai kumpra pan hunto ku nan manteka pa nan kome atardi e nan ku tabata masha great. Pero mi tin otro persona mas ku duna mi tiki mas detaye i bo sabi ke kone ki ta tur bo por buska nan. Google, artificial intelligence, tur kaminda bo ta haña informashon. Anto esaki ta di mi amigo Stanley Davian. Anto Stanley ta bisa mi ku e panaderia ku mi tata ta papia di dje nechi, eigenlijk ta panaderia di Cornelis. Cornelis Hart, mihó konosí komo Nechi. E e e a e ta esun ku a traha e panaderia aki nan. Pero Stanley ta konta mi tambe ku Pos Chikito tambe ta tin panaderia. Baby Bakery y diferente lugar mas, no? Manera San Nicolas bo tabata tin pegá ku Gallo Rojo, tambe bo ta tin panaderia. Anto eigenlijk e ta bisa mi ku bo tata tin El Molino, El Molino, bo ta tin Rainbow, bo ta tin, ey, kaminda malanta mes, den Dakota. Nos ta tin Dakota ku ta ta Panaderia del Pueblo. Tur e panaderianan aki, anto mi ta kòrda mucha. Mi tata ta bai ku nos San Nicolas. Anto na San Nicolas nos tabata bai na Woods. Na Woods nos ta bai djadumingu atardi bai kumpra pan. Na Woods su kas. Einana nos ta bai kumpra pan kayente, e tremendo pan tambe. Anto Stanley ta sigui konta mi, e ta bisa mi ku eigenlijk panaderia Nechi, ku Nechi ki e fundador di e panaderia einanan, e tambe tabata ta kofundador. di Camara di Comercio na Aruba. Comprende? Anto e e dje fuentenan ku mi ta bisa ofisial ku ora bo buska asuntonan den turismo ku tur eseinan, pa pa e panaderia aki, Panaderia del Pueblo, ta wòrdu rekonosí komo e un di e panaderianan di mas bieu na Piedra Plat. Panaderia Bright Bakery na Piedra Plat. Sorry, ma era buru, tanto panaderia den mi kabes, bro. Pero Bright, Bright Bakery ta rekonosí komo un dje panaderianan di mas bieu na Aruba i ku ta operando ainda. Osea, e e tempu ei, mi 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 mira esaki tremendo, great, mi no tabata sa, pero informashonnan ku mi a haña ta bisa ku na aña diesnuebe kuarenta i un el a wòrdu fundá dor di Harry Bareño huntu ku Ishi Hernandez. Mi konosé Ishi, ya hopi aña nos a konosé otro ei na Hooiberg. Kaminda ku nos a graba e programa di e mata di Watapana, e tereno ei pegá einan Ishi tabata biba, difunto Ishi. Anto Ishi ki ku ku Harry Bareño, di kere Harry Bareño e fundador di di e Bright Bakery kinanan, nan nan a traha e koki kuminsando parti pan nan kas pa kas, nan tabata bai parti pan. Hiba pan kayente pa e hendenan. I, i tur e hendenan. Enton, e, e, e kona ke impreshoná mi tabata ta, e sako ku nan tabata yena e pan aden, un sako kolor blanko ku bèrdè kòrá. Es, esei ta informashonnan di, di Stanley Dabian. E ta bisa, e sako ei nan tabata ta kuminsá kuné. Anto Harry, ora ku e panaderia a kuminsá kohe forsa, a ñe ta kore bai buska mas um, panadero. Anto den esei el a buska un primo di dje, Fefe Bareño. ku tambe a bin yuda nan traha pan. Anto de aña 85 parse ku Harry Barreño ta entregá e timon over na su yu Franklin, kende despues ta sigui ku e trabou di inovashon na e panaderia. Dus eigenlijk bo ta konosé Bright komo un di e, na ingles ta bisa longest standing bakery in Aruba, desde 1941, ok, the oldest bakery in Aruba. Wou esei? Ami no sa sigur si ta e t'esun, pero esun ku ta operando te ainda i di aña 1941. Por ta tin otronan ku ami no sa ku ta operá, pero m'a purba wak Dakota, m'a purba wak e otronan i segun mi esaki a kuminsá na 41 ku ta un di esunnan proménan anto. E ta bon pa menshoná tambe papiando di e panaderianan aki ku durante añosnan, añosnan tabata tin hendenan ku nan outo. Ami ta kòrda wanneer un vèn, un vèn chikitu ku nan tabata kore parti pan, anto bo ta paga na manera fin di siman o ya por ta kaminda pa luna bo ta paga bo pan ku nan ta trese pa bo. E entre e personanan aki bo ta haña Techi, Techi Wernet ku tabata un di nan ku tabata parti pan. Anto mi ta kòrda Dakota pero pero mi no ta sigur ku ken e tabata traha pero e gai aki tabata ta Bernabela kende tambe tabata kore pasa rònt. Trese pan pa bo na bo kas. Komprende? E, e, tur e personanan aki mi ta kòrda, danki. Tur e personanan aki mi ta kòrda ku tabata ta parti pan, trese pan i hasi ku bo tabata haña bo pan te na bo kas dor di nan ku tabata partiel. Den Kaya ku Pastor Teo, un programa di palabra, guia i speransa. Den Kaya ku Pastor Teo. Un programa di palabra, guia i speransa. E henter e asuntu di pan kinanan, henter e asuntu di panaderia, pakiko la trese mi kinan awe? Pakiko mi a bin papia di pan i panaderia ku tur eseinan? Bo sa den Lukas kapitulo nuebe tin un par di versikulo ku mi kier a lesa i kompartí ku bo. Pakiko eigenlik nos a bini na e panaderia i manera bo ta wak aki nos a Buska un pan pa nos ches riba na un beki. Anto mi ke gradisi Dios pa a bendishoná nos. E Beibel ta konta nos ku nos tin ku verwagt di Dios tur dia, nos pan di kada dia. E hopi ku a kambia, awor nos tin pan pa siman òf pan pa luna mes. Bo ta kumpri ke den bo frishider. Pero e motibu di orashon di Hesus òf pakiko el a bisa nos nos pan di kada dia ta pa nos por konfia Dios tur dia. Komprende? Pero, pero den Lukas kapítulo nuebe. Versíkulo 12 tin un otro senario di kual mi kier a papia di dje. Anto esei ta e motibu ku mi a trese tur e panaderianan aki dilanti. Komprende? Papiando di pan, papiando di e kreador di pannan. Anto, aki den e ta bisa, ora solo a kuminsá baha, e 12 disipelnan a bai serka Hesus i a bis'é, Ei, manda e multitut bai! Ya nan por bai un pueblo, un lugá den besindario pa nan haña. kuminda i drumi kaminda un kaminda i pa nan kome, pasobra aki nos ta na un lugá solitario. Anto Hesus a kontestá, Ei, boso mes duna nan di kome. Foi duna nan di kome, kon? No, no, i nan di, No, nos no tin mas ku sinku pan i dos piská. Akaso bo ke pa nos bai kumpra kuminda pa tur e hendenan aki? Ta asina ku tabata tin mas o ménos 5000 hòmber einan. Anto Hesus a bisa su disipelnan, Ei pone tur hende sinta den grupo di mas o ménos 50. Anto i nan a obedesé, pone tur hendenan sinta. Hesus a tuma e sinku pan i dos piská, halsa su kara na shelu, gradisí Dios, kibra e pannan i a duna su disipelnan pa nan parti ku tur e hendenan. E, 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 e koke ta un dje di mas grandi ku a tuma lugar den e pueblo. Un hòmber ku tin kapasidat di alimentá e un grupo mas grandi ku 5000. Bo, bo tin ku imaginá bo tabata tin 5000 hòmber. Beibel ta bisa 5000 hòmber. Anto un dje ku a realisá ta Si bo mira un lugá ku tin 5000 hòmber, probable, probablemente, kasi sigur, mundialmente, ta bai tin net dòbel di hende muhé. Ke men, si tin 5000 hòmber einan, probablemente, kasi sigur, stadístikamente, tin dòbel di hende muhé. Por tin asta mas, pero kasi sigur, mínimamente, Tin dos bia mas hende muhé. Ke men bo tin ku imaginá bo, 5000 hòmber, si mi kohe dos bia mas hende muhé, bo ta papiando di 10,000 hende muhé. Awor, si mi kohe kada hende muhé ku dos yu, òf ya, ku un yu, mi ta papiando atrobe di un kasi, bo a bisa por ehèmpel, 10,000 muchanan ebou. Ke men si mi kohe mayor famianan ka bin ku nan yu, ku e yunan ebou, muchanan e nannan tambe, ey, mi por ta papiando di un kantidat di mas o ménos, kòrda bon, e Beibel no ta bisa bo kuantu ta total. Ta ami ku bo ta papia i ami ta purba splika bo kiko lo tabata real, mas o ménos real einan. Un 25,000 hende ebounan. Anto mi ta papiando aki di 25,000 hende ku Hesus a duna di kome for di dos piská ku sinku pan. Anto e kos ei a motivá pa nos bini na un panaderia i papia ku bo awe di djele. Pasá ora ku e disipelnan a mira e multitut, ei, kòrda bon e kos ta asina grandi, no? Ku nan a mira solamente, bo sa kiko nan a mira? Problema, bròder. Nan no a mira nada otro. Nan a mira falta di kuminda i falta di lugar pa keda drumi. Kòrda bon, nan ta leu di nan kas, den un lugá leu i a banda nan. Djo sa kuantu dia nan a kana pa ta ku Hesus, pa yega serka Hesus, pa tende Hesus. Nan so i nan. Anto, kiko e disipelnan a wak? E realidat nan a wak. Nan a mira ku no tin manera pa duna tur e hendenan aki kuminda. Nan a mira ku no ta tin un kaminda pa pone tur e hendenan aki drumi. Dus nan a wak solamente problema. Bo sa, pero ora hende ta mira problema, Hesus ta wak algo totalmente diferente. Anto den e situacion dificil aki nan a binse ku Hesus i bisa Hesus, Ey, manda e hendenan aki bai. Move ku nan, move nan, move nan, manda nan bai nan kas, bisa nan bai den e bario, bai un kaminda, buska lugar di drumi, bai buska ku e kome. Anto Hesus a bira bisa nan, Ey, boso duna nan di kome. E koki tabata algu ku a sorprendé e disipelnan pasobra nan no a spera ku Hesus ta tira e bala den nan man i pone un preshon riba nan pa nan solushoná e problema. Oke? Anto mi a yega na komprondé e ora i promé kos ku mi ke hasi e notashon riba dje ta, bo sa ora ku nos ta mira limitashon, ora ku nos ta mira problema kaminda ku no tin solushon, Mi ke bisa bo algo. Hesus ta mira algo totalmente diferente. Hesus ta mira oportunidad, brother. Hesus ta mira solucion. Anto esei ta loke ku eigenlijk mi kier a papia ku bo di dje. P'esei nos a kis e lugar aki pa bini awe na un panaderia. Anto nos a bin na esun na Piedra Plata kinana, panaderia Bright, Bright Bakery. E dor ku e ta di aña 41 i te awor aki trahando pan i awor aki ku tur e otro konan ku nan ta traha serka. Pero ta un panaderia ku a kuminsá partiendo pan kas pa kas, hibando pan pa hendenan, despues ku un outo koriendo rònt, partiendo pan den e bario tur kaminda rònt. Ke men algu bunita i pasá ku te ainda Bright Bakery ta eksistí i ainda ta riba su pianan. Tremendo. Aunke ku por ta tin otro manehadornan, mi no ta sigur, pero. Esei ta algo otro, pero loke mi ke papia ta ku Hesus tin kapasidat di mira solushon kaminda ami ku bo ta mira limitashon, ta mira problema. Komprende? Awor, bo sa hopi biaha mi kier a splika bo ku e koki no ta ta loke ku nos tin. Bo ta komprende? Pero e ta kuminsá na loke ku eigenlijk nos ta kapas di di duna òf ken ta den kontrol. Esei ta e punto awe tardi. Dus ora bo maki gaina ki nan, nan no ta tin nada. Nan no ta tin un manera pa nan solushoná e problema ku tabata presente. Pero ora ku nan a wak kiko Hesus por hasi, Hesus no solamente ta tin un solushon, Hesus tabata den kontrol di e situashon. Bo sa anto, e punto ku pa mi mira ta ku ora nos ta enfrentá, amigonan tur, ora nos ta enfrentá un problema, sea ta falta di plaka, salud, osea bo ta buskando un solushon, no no pensa promé, no nos tin tendensia di pensa ariba nos limitashon, kiko nos no por, kiko mi ta mira, kon mi ta sinti, pero mira promé na e poder di Hesus. Anto e ora e konan ta kambia, bo sa. E di dos kos ku mi a mira ku a pasa kinan ta ku loke tabata ta poko, loke ku tabata poko den man di hende, dus loke ku nan a wak i loke ku tabata tin tabata ta dos piská ku sinku pida pan, e kos ei tabata nada. Ni ku si nan a partié, ni ku si nan a meskl'é ku awa, e no lo a yega pa tur hende bebe un kuchara di djele. Komprendé? Amen. Loke ku tabata poko den man di hende tabata sufisiente den man di Hesus. Anto esei ta loke ku awe mester keda bon kla na nos pa nos komprendé. Nan tabata tin nan solamente pa nan nan loke nan tabata tin tabata ta sinku pan i dos piská pa pa duna mas o ménos 5000 hende hòmber. Humanamente esaki no tabata ta sufisiente. Anto Hesus awo ta tuma e poko ku tabata tin, gradisí Dios i despues a multiplik'é. Pasá esaki pa mi ta asina interesante i p'esei mi kier a kompartí e pensamentu ki ku bo for dje lugá kinanan, for dje un panaderia. Dios no semper ta pidi mas ku di loke nos tin, pero loke ke ta pidi nos ta loke ku nos tin, ta loke ku nos por. Anto e milager no ta kuminsá ku abundansia, e milager ta kuminsá ku entregá, duna loke ku bo tin, loke ku bo por, sea bo talento, bo tempo, ey, einan e ta kuminsá. Kiko bo ta bai duna Dios? Kon bo ta duna Dios? Pa Dios por hasi e milager. Bo sa, nos rekursonan, nos sirbishi, ey, tur por parse poko, tur por parse kasi insignifikativo, nada. Pero ora bo pone den man di Hesus, tende mi bon, ha? E por usa nan pa bendishoná, ey tende, hopi, hopi hende. Straño, no? Dus ora nos pone e tiki ku nos tin den man di Hesus, e tin kapasidat, e tin e poder di no solamente bendishoná nos mes bèk, Pero sino hopi hende, tur e otro hendenan ku ta ei rònt. Anto kon bunito ku Hesus ta siña nos den situashon di nesesidat, di skarsedat ta gradisí òf gratitut òf gradisimentu, no? Ta bin promé ku e milager. Dus ke men e kon mi ta posishoná mi mes promé ku mi ke mira Dios traha, e aktitut ku mi mester tin pa mira Dios move, pa mira Dios Partisipá. E aktitut di gratitut di rekonosé ku no tin limitashon pa Dios. Promé ku e pan a multipliká, Hesus a hisa su kara na shelu, el a gradisí Dios. Anto ki ta pasa e ora ei? E milager, tende, a bira visibel p'e i abundantemente tambe. Mi ta komprondé ku e palabra danki, gratitut, Ey, ta un kos hopi delikado ora bo no ta mira nada. Ora ku bo ta kere ku no tin solushon, ora ku no tin alternativa. Anto Hesus ta mustra ku fe ta gradisí Dios no solamente pa loke ku bo ta risibí, pero sino tambe pa loke ku Dios lo hasi. Ke men, e no hasié ainda, pero ku nos por tin un aktitut di gratitut. Anto gratitut ta un ekspreshon di konfiansa. Esei mi ke pa bo komprondé. Gratitut ta eigenlijk, wow, mi ta kuminsá gradisí pasobra mi ta konfia ku Dios por hasi esei i Dios ta den kontrol di e situashon. Bo sa, ora e situashonnan ta parse imposibel, tende, sigur. Gradisí Dios ku un kurason yen di gratitut ta prepará pa mira e obra di Dios tuma lugar. Straño, no? Anto tur esaki ta posibel pa bo wak kon grandi i kiko Dios ta kapas di hasi den un situashon ku nos ta mira solamente limitashon. Mi a pone un par di punto ku mi ke djis para un rato keto, anto mi a yama nan tres bèrdatnan importante den e kaso kinanan, ok? E promé ta Hesus ta mira posibilidat kaminda nos ta mira problema. Dus mi no sa den ki situashon bo ta, mi no sa kon bo ta mira bo situashon, pero ami ke bisa bo ku Hesus si ta mira posibilidatnan kaminda ami ku bo ta mira limitashon, problema, no tin solushon, Hesus si ta mira solushon. Dos, loke ku ta poko den nos man, loke ku ta tiki, loke ku no ta yega, loke ku ta imposibel, estupides den nos man, ey tende, ta hopi den man di Hesus. Straño, no? Ke men, e tiki ku ta tin dos pida piská ku sinku pida pan, ta nada, ta un lokura. Bo no ta ni pensa pa duna tur hende nei di kome, pasobra bo sa masha bon ku bo no por. Pero den man di Hesus, e tiki ei ta bira hopi i alimentá tur te ku ta resta. Inkreibel, no? Anto, di tres, gratitut, fe, ta habri kaminda pa e poder di Dios por move. Dus ora bo ta un aktitut di gradisimentu i bo tin fe, e mester bai kompañá ku gratitut, pasobra esei ta papia di konfiansa. Anto esakinan ta hasi e ora ei ku e poder di Dios ta move i kambia e sirkunstansianan. Bo sa, i final mi ke bisa bo esaki, no ta e kantidat di loke ku nos tin ta determiná e resultado. Ama komprondé ku ta e e e e poder di Hesus ku nos ta pone loke ku nos tin den su man. Bo ta komprendé? Ke men, esei ta bai trese kambio. No ta no ta e e kantidat òf òf kiko nos ta pensa òf kos ta mir'é ta bai determiná e resultado, sino loke ku ta e ban bisa den nos man ku nos ta pone den man di Hesus, anto nos ta bai mira ora kiko Hesus ta kapas di hasi. Bo sa, mi ta asina kontentu ku nos por papia un rato di e situashon kinanan i i mira kiko Dios ta kapas di hasi pa alimentá asina tantu hende. E mesun Dios ku a alimentá nan, e mesun Dios ku a mustra nan ku nan por dependé i konfia riba dje, ta e mesun Dios ku awe tardi mi ke bisa bo nos por konfia riba dje tambe. Unda ku nos ta, den ki situashon ku nos ta, nos Dios tin poder i e ta den kontrol di por proveé den nos nesesidat. Amigonan tur, den Kaya ku Pastor Teo, nos ta asina kontento pa bosonan koperashon, pa bosonan estimulashon. Ey, bo like, bo subscribe i bo bo share ta ta motivá nos sigui, ta yuda nos traha mas programa. Kada bia nos ta buska un lugá, kada bia nos ta bai buska un tema pa nos papia riba dje i nos ta bai papia di kada bia por bai enrikesé nos konosementu i fortalesé nos relashon ku Dios. Pa nos ta un tremendo oportunidat di gradisí Dios pa bo bida, pa bo ministerio, pa bo yamada, pa bo famia i pidi Dios su bendishon riba bo. Tambe un amigu di mi ku mi no ke ser sin felisitá i gradisí Dios p'e ta Victor Suarez, kende tambe a hasi aña i mi ke gradisí Dios p'el i pidi Dios su bendishon riba su bida. Victor, ku Dios bendishoná bo, fortalesé bo tambe i hopi aña mas bida, forsa i salud. Ruth igualmente pa bo tambe. Tambe mi ke bisa prome ku nos sera saludo di parti di Carlos i Maria i Pastor Anel i mi persona. Hopi hende ta puntra, ken ta e Carlos ku tur ora bo ta saluda i Maria? Ken nan ta? Ey, esaki nan ta e brothernan ku te awor aki nos ta trahando huntu ku ta hasiendo e programa yega te seka bo na bo kas i ariba bo celular, na bo television, unda ku bo ta ku bo por mira Den Kaya ku Pastor Teo. I huntu nos ta purba hasi un team i mi ta konfia ku pronto e programa aki lo akapará hopi mas kobertura. Un dia bo sa nos ta pensa den nos plannan di tin diferente kambionan, kosnan ku ta diferente, grandi. Nos semper ke ta imitá i hasi loke ku Hesus a hasi i sigui su pasonan i kompartí nan. Bo lo tende i bo lo wak i mi ta spera ku ora nos yega asina leu ku bo lo kompañá nos tambe den tur e desaroyonan aki. Ku Dios bendishoná bo, fortalesé bo di un manera maravioso, warda bo, kuida bo i ku nos ta topa otro bèk den nos próksimo edishon. Keda ku e pas di Dios, keda den e amor di Dios, no lubidá. Mand'é pa otro. Like, subscribe, ke men, ey, yuda nos krese pa nos por alkansá hopi otro bida mas. Dios bendishoná bo, te den un otro oportunidat i no lubidá, Dios no ta proveé un bia pan pa nos, Dios ta duna nos tur dia nos pan di kada dia. Keda ke pas di Dios i nos ta wak otro. Hey, nos ta bai purba dal un pan kinanan ku nos a bin dal aki den awe. Un bon apetit.